Häerzlech wëllkomm, léif Leit, fir eng nei Emissioun E Bléck op Europa. Et ass déi éischt Emissioun no der Summervakanz an ech wëll vun der Geleegenheet profitéieren, fir ze soen, hoffentlech hat der eng schéi Vakanz, eng gutt Vakanz. Ech hoffen, Dir hutt Iech gutt erholl. Mir vun eiser Säit haten et och déck néideg, esou eng Vakanz, an elo kënne mer erëm frësch erholl, kënne mer erëm duerchstarten. Well Problemer wärend der Vakanz hunn ugedauert an och elo schonn déi éischt Woch no der Vakanz heefe sech d'Problemer. Dat heescht, si ginn eigentlech nach méi däitlech, wéi se scho waren. Wärend zu Lëtzebuerg de Maître Vogel vum Summerlach profitéiert huet, fir eng perfekt Inszenéierung un den Dag ze leeën, fir vu sech schwätzen ze doen, ass et an Europa an och e bëssen duerch d'Welt awer méi turbulent nach zougaang. Dass d'chinesesch Wirtschaft zum Beispill huet ganz staark den Hick kritt. Dat huet zu Turbulenzen op de Boursse gefouert. Dat erëm huet zu ganz vill Abousse gefouert, wat d'Exporter vun Europa a Richtung China bedeiten. An soudatt do, wann dat méi laang wäert unhalen, soudatt och do munnech Firma Problemer kritt. A wann ee seet, eng Firma, déi Problemer kritt duerch d'Produktiouns, dann ass et natierlech och direkt mat Aarbechtsplaze verbonnen an e vermindert Wirtschaftswuesstem fir Europa, wat mer jo schonn alleguerten hoffen, datt dat sech lues a lues soll erkréien. Et ass awer esou, datt, wéi gesot, dat net déi een, deen eenzege Problem war. Et ass och Baueren, d'Bauereproblematik, d'ganz Agriculture-Problematik huet sech an de Summerméint verdäitlecht. Dat huet e puer Grënn, wou ech nach drop zréckkommen. Schonn am Juli haten déi franséisch Baueren duerno, suite dovunner och déi D'Belsch, déi Däitsch, déi lëtzebuergesch Baueren hunn demonstréiert, hunn hirem Onmutt am Fong Ausdrock bruecht virun den ëffentlechen Administratiounen, virun de Ministèren an der Ëffentlechkeet, fir d'Leit ze sensibiliséieren, fir hir op hir Problemer opmierksam ze maachen. Problemer, déi am Fong doduerch entstane sinn, net nëmmen am Mëllechsecteur, net nëmmen datt do de Präis agebrach ass vum Liter Mëllech, mee awer och am Fleeschsecteur, dat heescht an haaptsächlech am Domaine vum Schwéngefleesch. Dat huet e puer Grënn. Dat ass éischtens natierlech och erëm eng Kéier zréckzeféieren op d'Kris a China, wou ee Maart eigentlech net sech esou entwéckelt, wéi dat geduecht ass. An et sinn och nach ausser Europa nach aner Länner, déi a China Mëllech liwweren. Dann dat Zweet ass natierlech d'Kris, ervirgeruff duerch de Konflikt an der Ukrain, d'Kris mat Russland, wou och ee Maart komplett zesummegebrach ass, wou am Fong duerch de Boykott, net duerch de Boykott, mee duerch d'Sanktiounen, déi Europa do decidéiert huet, wou am Fong do déi ganz, déi ganz Agriculture extrem drënner leit. Dat heescht, och do si keng Mäert méi, déi fonctionnéieren. Dann natierlech awer och d'Enn vun de Quoten, vun de Mëllechquoten, wou elo am Fong festgestallt gëtt, datt eng Iwwerproduktioun eigentlech besteet an datt dat natierlech um Maart zu méi déiwe Präisser féiert. Alles dat ass, huet derzou gefouert, datt d'Baueren eigentlech net méi reell bezuelt gi fir dat, wat se, wat se investéiere musse fir, fir Produktioun um Lafen ze halen, fir dat, wat se eigentlech fir hir déiglech Aarbecht eigentlech misste kréien, sief et bei der Mëllech, sief et awer och beim Fleesch. An ech mengen awer och mussen ze soen, datt awer och en Deel mir als Client dorunner Schold sinn, datt mir am Fong och ëmmer nach just sichen, dat Bëllegst ze kafen, datt mir eigentlech awer och missten e bëssen oppassen an e bësse méi bereet sinn ze bezuelen fir déi reell Valeur vun Liewensmëttel, fir datt mer déi awer och bereet sinn ze bezuelen. Also mir hunn och deelweis eng Schold un deem ganze Problem. Wat, wat kann elo do gemaach ginn? Ech mengen, d'Lëtzebuerg, d'Lëtzebuerger hunn d'Présidence, d'Lëtzebuerg Présidence huet och direkt reagéiert, huet elo fir an deenen nächsten Deeg, de siwente September, ee Sommet ageruff, wou dann no Léisunge soll gesicht ginn, fir, wéi gesot, de Baueren engersäits kuerzfristeg ze hëllefen, sief et duerch direkt Hëllefen, sief et awer och duerch eng méi laang oder méi eng mëttel an eng méi laangfristeg Planung, dat heescht, datt an deem Secteur do eigentlech e puer Elementer an Zukunft musse spillen, fir e bësse Stabilitéit ze kréien an deem Secteur, fir e bësse Rou ze kréien. Dat heescht, d'Lëtzebuerger sinn do an der Présidence direkt am Beräich vun der Agriculture elo mol direkt hei gefuerdert. An dat wäert dann déi Woch sinn, wou dat hei elo ausgestrahlt gëtt, also déi Woch vum siwente September, aachten, néngte September wäerten dann do konkret Mesurë vum Minister proposéiert ginn. Et ass esou, datt awer och dat versichtent Attentat op den TGV, op den Thalys vun Amsterdam op Paräis och eis an Otem gehalen huet. Et ass jo esou, datt duerch Hëllef, duerch Hëllef vu Passagéier konnt do dat Schlëmmst eigentlech verhënnert ginn. Dat heescht, dee Mann konnt iwwerwältegt ginn a konnt eigentlech net zu där Dot aushuelen, déi e geplangt hat, déi e virhat. Lues a lues schielt sech eraus, datt dat ee wäit geplangten terroristeschen Uschlag war. An dat werft natierlech awer eng Partie Froen op, wéi mer an Zukunft mat der Sécherheet am Zuchverkéier ëmzegoen hunn. Engersäits näischt maachen, dat ass keng Optioun, dat heescht, hei si mer gefuerdert. Anersäits däerf een awer och net iwwerreagéieren, et däerf een elo net Mesuren an d'A faassen oder versichen op de Wee ze schécken, déi eigentlech déi Flexibilitéit vum Zuch an och déi, dat Unhuele vum Client, déi Offer, datt déi dat, datt dat esou komplizéiert gëtt an datt dat esou, jo, datt dat alles esou ageschränkt gëtt, dat, och, och dat wäert de Client net akzeptéieren. An och do musse mer, wéi gesot, versichen, eng Balance erauszefannen tëschent engersäits Mesuren huelen an anersäits awer och deem, deem, deem Outil, deem, deem Verkéiersinstrument do, dem Eisebunn, eng, eng gewësse Flexibilitéit ze loossen. Et ass an d'Woschuel geworf ginn, fir ze soen, ma Dir hutt jo eng ganz Partie Instrumenter aus der Loftfaart, firwat sinn déi net ze applizéiere bei den Zich? Do muss ech kloer an däitlech soen, dat ass net dat selwecht. Eng Aérogare ass eppes Iwwerschaubares, ass net ze vergläiche mat Gare vun den Zich, wou extrem vill Agäng sinn, Ausgäng sinn, d'Infrastrukture komplett anescht sinn, ganz vill Quaie sinn. Mir hunn en Ticketing, dee ganz anescht funktionéiert. Dat ass iwweregens eppes, wat elo vun de franséischen Autoritéiten an d'Wo geworf ginn ass, fir ze soen, Solle mer net op de Wee goe vun nominativ Ticketen, dat heescht, wou wierklech Daten erfaasst gi vun deemjéinegen, dee fiert. Dat, wat mer an der Aviatioun hunn. Ech géing soen, ech si kee Frënd dovunner. Ech fäerten, datt dat zu ganz vill Komplikatioune féiert. An op där aner Säit esouguer si ganz vill Leit, déi mam Fliger fléien, déi mir soen, Ma firwat, wann ech net ka fléien, firwat kann net een anere vun deem Ticket profitéieren? Also déi Flexibilitéit, déi wëlle mer eigentlech och bei de Fligeren, déi mer elo scho bei den Eisebunnen hunn. Dann eppes, wat de PNR, dat heescht de Passenger Name Records, dat heescht dat Ophuele vun den Daten, wat mer elo amgaang sinn ze finaliséieren, deen Dossier si mer amgaang ze finaliséieren, fir bei der Aviatioun ass deen uwendbar op der Eisebunn. D'franséisch Autoritéite soe jo, dat heescht, déi wäerten an Zukunft versichen an déi Richtung ze goen, datt beim, beim, bei der Reservatioun vum Billjee, datt een do eng ganz Partie Donnéeë muss liwweren, déi enregistréiert ginn. An da stellt sech natierlech d'Fro, an dat war och an dësem, an dësem Fall de Fall, Wat geschitt mat deenen Dossieren? Engersäits hu mer do ganz vill Problemer mam Dateschutz, anersäits ass et och esou, datt déi Stellen, déi Services de renseignement, Police, alles déi, déi déi Date kréien, datt déi eigentlech domadder iwwerfuerdert sinn. Dat hu mer och elo gesinn an deem Fall hei, wou den Terrorist hei zu Bréissel erageklomm ass, dee ganz konkret a Spuenien an enger Datebank funktionéiert huet, figuréiert huet, pardon, an deen och de franséischen Autoritéiten gemellt war. Dat huet awer net funktionéiert. Dat heescht, déi Zesummenaarbecht ënnert de Services de renseignement, ënnert der Police huet net funktionéiert. An ech mengen, do muss een usetzen. An do sinn och d'Ministeren, déi elo déi lescht, d'Innenminister an och d'Transportminister, déi déi lescht Deeg do d'Käpp zesummegestreckt hunn aus deenen, aus verschidde Länner, fir ze soen, ma wat kënne mer maachen. An ech mengen, dat wär eng Pist, fir ze soen, déi Méiglechkeeten, déi polizeilech Zesummenaarbecht, déi mer hunn, déi Zesummenaarbecht, déi scho funktionéiert vun de Services de renseignement, fir déi ze verbesseren, fir datt déi Kommunikatioun besser ass, datt deen Datenaustausch besser ass. Mir kënnen DNA-Prouwen huelen, mir kënne Fangerofdréck huelen. Dat heescht, alles dat muss, wéi gesot, an Zukunft besser funktionéieren, fir dee Problem hei an de Grëff ze kréien. Ganz wäerte mer en awer ni an de Grëff kréien, dat muss een och de Leit fairerweis soen. Eng honnertprozenteg Sécherheet wäert et net ginn. D'Flüchtlingsproblematik ass natierlech och e ganz grousse Sujet. E Sujet, deen, Migratioun ass et nach ëmmer an der Geschicht vun der Welt ginn, an der Mënschheet ginn, wäert och an Zukunft de Fall sinn. Et ass natierlech elo de Fall, datt mer a verschidde Länner extrem Konfliktsituatiounen hunn, Kricher hunn, an datt doduerch eng grouss Unzuel vu Leit fortlafen do, déi ëm hiert Liewe fäerten. An dat ass eng ganz normal humanitär Saach, datt mer déi, datt mer deene mussen hëllefen, datt mer déi mussen ophuelen, datt mer ons Moyene musse ginn an och d'Méiglechkeet an och de Wëllen, déi Solidaritéit ze weisen, dee Wëllen vun Europa, datt mer déi Wäerter wéi Mënschlechkeet, Mënscherechter, Solidaritéit, datt mer déi och weisen an net nëmmen um Pabeier festhalen, fir, wéi gesot, deene Leit ze hëllefen. Natierlech doriwwer eraus gitt et eng ganz Partie. einfach déi Mechanismen, déi mer hunn, mir hunn de Schengevertrag, mir hunn Dublin-Ofkommes, wéi déi eenzel Flüchtlingen behandelt solle ginn, wéi d'Asylverfahre soll ugewannt ginn. An ech mengen, do wäert d'Kommissioun elo, do ass d'Kommissioun zesummen awer mat de Memberstaaten, et ass net d'Kommissioun hei eleng, mee d'Memberstaate mussen och d'Käpp zesummestrecke fir déi Instrumenter do méi däitlech ze maachen, och einheetlech unzewennen. Mir wäerten eng Lëscht mussen erstelle vu séchere Memberstaaten a mir wäerten och Quoten, also e Verschlësselungsmechanismus aféiere mussen. Alles dat, awer och kuerzfristeg wäerte mer Hëllef zur Verfügung stelle mussen, fir deene Leit, wéi gesot, ze hëllefen. An da kënnt natierlech nach déi ganz Asylproblematik derbäi, wou mer och an Zukunft, bedéngt duerch déi demografesch Situatioun an Europa, och an Zukunft Leit wäerte brauchen, fir, wéi gesot, eis, eist Fonctionnéiere vun eiser Wirtschaft. Ech mengen, dat muss och eng Kéier däitlech gesot ginn, datt mer frou sinn, datt mer, datt déi Leit eis och an der Vergaangenheet scho gehollef hunn, datt eis Wirtschaft esou dréit, wéi se dréit, an datt mer se och an Zukunft wäerte brauchen. Do sinn och ganz héich qualifizéiert Leit derbäi. Also dat heescht, dat ass eng Problematik, déi ganz vill Facetten huet a wou mer awer, mengen ech, mussen éischtens dee mënschleche Standpunkt, deen, déi ganz, déi ganz Solidaritéit mussen an de Vierdergrond stellen. An et freet mech eigentlech, op där enger Säit hu mer jo Uschléi gehat elo an de leschte Wochen op Flüchtlingsheimer, op Installatiounen, wou esou Asyl, Asylant, Migranten an Asylanten do dra wunnen, hu mer Uschléi gehat. Mee op där aner Säit, wat extrem bedauerlech ass, mee op där aner Säit hu mer awer och eng grouss Solidaritéitswell gehat, eng grouss Mënschlechkeet hunn extrem vill Leit a verschiddene Länner un den Dag geluecht, wéi gesot, fir deene Leit ze hëllefen, kuerzfristeg ze hëllefen, och laangfristeg, och zum Deel Leit bei sech selwer opzehuelen, wou jo och d'lëtzebuergesch Regierung eng Propositioun gemaach huet, fir do eppes auszeschaffen, datt ee kann Leit bei sech selwer ophuelen, wéi dat geregelt soll ginn an Zukunft. Ech mengen, hei si mer gefuerdert, wann ech. Wann ech soe mir, dann ass dat wierklech Europa insgesamt. Dann soll een ophale mam Fanger op verschidde Länner ze weisen. Et soll een och net, et soll wierklech jiddwereen hei zesumme kucken, dee Problem ze léisen. E Problem, deen doudsécher net an e puer Woche geléist ass. De Wanter steet virun der Dier. Dat wäert eng extrem haart Zäit ginn an et wäert och an Zukunft och d'Aussepolitik wäert gefuerdert ginn, d'Entwécklungspolitik, déi mer maachen. Do si mer gefuerdert, fir deene Länner ze hëllefen, wou déi Leit hierkommen, fir datt do en Opbau besteet, well och deene Länner muss gehollef ginn, datt net hir bescht, hir bescht Leit, hir jonk Leit, hir Aarbechtskräften do fortlafen. Au contraire, déi mussen do bleiwen, déi mussen do eng sécher Zukunft fir sech an hir Famill gebuede kréien. Dofir si mer alleguerte gefuerdert an dat wäert eis, wéi gesot, déi nächst Méint nach beschäftegen. D'nächst Woch si mer zu Stroossbuerg, e ganz interessanten Ordre de jour. De President Juncker wäert d'Lag vun der Unioun presentéieren, wéi si et gesinn, an do wäert ech dann déi nächst Woch an engem Bléck op Europa drop zréckkommen. Villmools Merci fir d'Nokucken.